70 йылдан ашыу эҙәрлекләүҙәргә дусар ителһәләр ҙә, әүлиәләребеҙ һаман да халыҡ күңелендә. Исемдәре телдән төшмәй. Иҫән булған изгеләребеҙ совет осоронда ла үҙ тәғәйенләнештәренә тоғро ҡалып, замандаштарын әҙәп һәм хикмәт аша хаҡ юлға әйҙәп йәшәне. Йылайыр төбәгендә динде һаҡлап ҡалыуға ҙур өлөш индергән муллалар Исҡужа ауылында айырыуса күп ине. Улар Сабирйан Аҡтаев, Фазылйан Һөйөндөков, Ғүмәр Абдуллин һәм тағы ла бик күп аҡ һаҡалдар. Бөгөн һүҙебеҙ шәп олатай, һуғыш һәм хеҙмәт ветераны Сабирйан Аҡтаев тураһында. Сабирйан Мөхәммәт Сәдиҡ улы 1907 йылда донъяға килгән. Бик дәрәжәле, абруйлы ғаиләлә буй еткергән. Уның ҡартатаһы Идрис хәлфә олоҫ старшинаһы була. Ул 5 йәшендә үк Ҡөрьән уҡый башлаған. Һаман да шул уҡыуын дауам иткән. Ул бик белдекле кеше ине. Атайым күрәҙәсе һымаҡ ине, кешенең көйләрен белер ине. Әсәйгә хәҙер ҡыҙҙар килә, Рәҡиә килә, сәйең доғой тип ултыра торғайны, ти, уже мин бара торғайным бит инде. Шунан өшкөрөүгә шәп булды. Мал да өшкөрә торған ине. Доғалыҡлар яҙып биреп, никах уҡырға. Фазилән ағайҙың атаһы Шай Шәриф мулла уҡытҡан. Ишбулдыла бик һәйбәт мәсет булған. Шунда уҡыған. Шунан аҙаҡ Мөжәүәр хәҙрәттән белем алған. Муллаҡайҙан Әнүәр хәҙрәттән фарсы телен белгән. Ишу ғәрәп телен. Вообще белемне булған инде. 37 йылда ҡырып һепереп бөтәһен дә һөргөнгә, төрмәгә алып киттеләр инде. Нисек иҫән ҡалған ул ваҡытта? Ул 31 йылда ауылда имам хатип булып торған мәсеттә. Шунан ҡартатай ҡурҡып, был балаһын йәшереп дигәндәй, унан төшөргән инде. Төшөрөп Байғараға эшкә ебәргән. Нисәнсе йыллар булды, хәтерләмәйем. Шунан Байғарала эшләгәндә апайым тыуған. Шунан 42 йылда һуғышҡа киткән. Һуғыштың аҙағына ҡәҙәр яу юлы үтеп, Сабирйан Аҡтаев батырлыҡ өсөн миҙалы, Бөйөк Ватан һуғышы ордены менән бүләкләнә. Еңеүҙе Прагала ҡаршылай һәм 1945 йылдың көҙөндә генә тыуған еренә аяҡ баҫа. Малғараны, шунан ат көттө, урман ҡырҡты. Эшләмәгән эше ҡалманы инде. Зафирмала булып йөрөнө. Шунан һуң пенсияға сыҡҡанса шул мал араһында булды, мал көттө. Скотник булып. Юҡ, намаҙ ҡалдырманы, бер ваҡытта ла. Ул ҡырға эшкә йөрөй торғайныҡ. Атты туҡтата ла, мин гел бергә йөрөнөм. Бәләкәй булһам да үгеҙ йөгөрөй торғайныҡ. Шунан лесопилканан таҡта ташыйбыҙ инде. Үгеҙ сәнскәкләп тормай бит. Атайым тәһәрәт алып, намаҙға тип туҡтап ҡала. Беҙ үгеҙ апҡасыпҡа китәбеҙ инде. Һаҙ ғинеп китә үгеҙ. Бер ваҡытта ла намаҙын ташламаны. Хәлә ефете ҡунаҡбикә Хафиз ҡыҙы менән Сабирйан мулла күңел йылыһын һалып 4 ҡыҙ бала тәрбиәләп үҫтерә. Тәртипле булығыҙ, кешене алдамағыҙ, хыянат итмәгеҙ, тип өйрәтә торған ине. Беҙҙе йәшерен өйрәтеп, хәрефләргә, уҡырға өйрәтә торған йәшерен генә. Беҙҙең ул ваҡытта мулла балалары тип мәктәптә ләҡаға торғайнылар. Шунан ҡасып беҙҙә яҡшы өйрәнмәгәнбеҙҙер инде күрәһең. 70-нче йылдар беҙ 10-12 йәшлек балалар Исҡужа ауылында бала сағыбыҙҙы үткәрҙек. Совет осоро булыуға ҡарамаҫтан, был бәләкәй генә ауыл бик динле ине. Ул үҙенең көслө муллалары, Фазилйан мулла Һөйөндөков, Сабирйан мулла Аҡтаев, Әбдрахман мулла Аҡтаев, ҡартатайым Рамаҙан мулла Аҡтаев, шулай уҡ Ғүмәр мулла Абдуллин
менән көслө ине. Һәм ысынлап та авылга улар нисектер ям биреп яшәнеләр. Мин буны бик яхшы хәтерләйм. Тирә-яктан был муллаларга кайныһына гына мөрәҗәгать итмәһендәр, өшкүрләргә, даваланырга күптәр йөренеләр. Сабирян олата яшәгән йорт Искужала бүген дә бар. Хужа үзе был өйдә Шайхзада Бабичтың булып китүе менән бик горурлана торган була. Һәм бөек шагыйрьне үз күзләре менән күрүен Елайыр еренә Шайхзада Бабич турында фильм төшерергә килгән ядучы Газим Шафиковка һөйләп калдырган. Безнең өйдә булып китте. Менә тәдәре уртаһында сәйесте милиция бар ине. Daskaga yazıp ultırdı. Şundan eğildi süyge buna tezerrahına. Elgeyin şunda turhum tüyünü. Angansa Saşarif mullaga kilibindi alar kitkes. Kilibingeyini yazgandı kürdele niste bir özün sabır geldi. Eremikkenin bizim bir hocabız buğan bitmez, başkurtluğumuz hocağı buğan bittiğini мен аны қызғанын қырап сағырақ қына өйдім ұқын ол болмай. Sallallahu ala Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem طلع البدر علينا من ثنيات الوداع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أيها المبعوث فينا جاءت بأمر المطاع. Һагынуҙары үҙәген өҙгәндә, Рақия апай борынғы магнитофонын ҡабыҙып, ҡәҙерле кешеһенең тауышын тыңлай, юҡһыныуын баҫа. Ҡөрьән аяттары менән дауалаған кешелекле, кеселекле аҡһаҡалды бөгөн балалары ғына түгел, тирә-яҡ ауылдарҙа йәшәүселәр яратып, һағынып иҫкә ала. 2004 йылда беҙҙең икенсе улыбыҙ тыуғайны. Шунан һуң роддомдан алып ҡайттыҡ бит инде. Бер көндө йоҡламай ҙа, иммәй ҙә, илай ҙа. Шунан аптырап бөттөк. Мына иптәшем менән инде. Аптырап ҡайҙа апара белмәйбеҙ, нимәшләтергә белмәйбеҙ. Мына шул Искужа ауылында минең әсәйемдең бер туған апаһы йәшәй, Һандуғас исемле инәйбеҙ. Ул әйтте бит инде, мына алып килегеҙ Сабирйан муллаға. Ул өшкөрә, оҡшай, уның менән бик килешә тигәс, беҙ менә иптәшем менән тиҙ генә машина ултыра алып киттек. Мына тотоп алғанбыҙ инде, илатып алып барып индердек олатайҙың янына. Шунан һуң теге өшкөрөп нимәшләгән бит Сабир. Һапырып алған кеүек булдылар ҡуйҙы, илап керҙе. Саҡас тынды ла. Йоҡлап та китте. Еще өйгә ҡайтҡас та 2-3 сәғәт йоҡланы. Уның кейәүе менән Мөдәррис ағай Алшинов менән беҙ тракторда бергә эшләнек. 2001 йыл беҙҙең Ҙурғыҙыбыҙ яңы атла бергән ауырып китте. Төндә ҡурҡып уянып, шайтып бер ауырыу була торған. Шунан Мөдәррис ағай бергә трактор менән килгәйне, беҙ ҡыҙҙы ултыртып алдыҡ та трактор менән бая Искужаға бардык. 2001 йыл туранан барып төштөк менә ерҙән. Ҡарт өйҙә ине, сәй эстек шунда. Бабай шунда өшкөрҙө бая ҡыҙҙы. Той менә әйткәндәй булмаһын, шул килеште лә быды. Шунан беләм мин ул бабайҙы. Намаҙға баҫығыҙ тип өйрәтә торған ине. Өшкөрөү тураһында ла өйрәтә торғайны. Һеҙгә рөхсәт бирәм мин, балалар өшкөрөгөҙ тип миңә әйтә торғайны инде. Һиңә рөхсәт, балаларҙы өшкөрә алаһың тип. Нур Мөхәммәт хәҙрәт үлеп ҡалды бит әле Уфала. Шуның атаһы Елайырға бензовоз белән бензин ташыны теге Сибайҙан алып килеп ҡалдыра торған ине Нур Мөхәммәтте. Шунан Елайырҙан ҡайтышлай алып ҡайтып китә торған ине. Уны атайымдан өйрәнде ул. Яғфар ағайым тоже, Үтяшев. Атайыма килә торғайны. Ғүмере буйы ваҡытын үҙен аямай, Аллаһтың ҡушҡанына тоғро ҡалған уҡымышлы олатай, тупаһы аша атлап үткән һәр кешегә ихлас ярҙам итте. Дин нурын һаҡлап, яҡташтарына матур өлгө күрһәтеп йәшәне һәм баҡыйлыҡҡа күсте.
Аллах Тәгалә унан риза булһын, рухын шат кылһын.